Khuazaram kip in a rak kan lengmi CNC nu le pa u le nau nan dihlak CNC nan kut kan in tlaih hna. Atu zan hi Idol final zan cu kan phan cang i top 5 zong nih tlamtling tein hlasaknak a kan ngeih piak cang. Asinain atu hi kan hall ah fire alarm a um caah zapi tein inn leng ah a kan chuahter lio a si i thawngchia ngaingai a si ko natein a rak kan zohtu nan dihlak sinah hika zawn ah biaruah awk a ummi tete hna he biaruahnak caan ṭha kan nei la ti zumhnak ka neih ca zongah khan nan ca zongah thawngṭha a si khawh ve men ka zumh. Atu tlawmpal ah hika ṭuanvo a ngeitu pawl kan rak sawm hna lai i biahalnak tete zong kan rak neih hna lai caah rak kan zohnak lai kan sawm hna. Tu nan kan hmuh bantukin khan atu kha meithattu motor a si i kan sinah dam tein a rak phan cang i tlawmpal ah cun atu alarm a on mi zong hi an van thah khawh ṭheo la le kan lut kho cang la ti zumhnak kan ngei. Lungsau tein rak kan telpi ko u ti kan sawm hna. Tunai ka rak chim bantukin khan atu a cangmi kong he pehtlai in hika ACC kan upa a simi Pu Van Kung Ling he biaruahnak kan rak nei ta lai i khan rak bik ah ka pu Van atu hi zeidah a cang lio si mizapi kan khuaruahhar cio ko. Mizapi nakin keimah ka khuaruahhar deuh. Khuaruahhar bak si ko a cangmi hi atu tiang ah anmah zong nih an thei kho bak rih lo. Hiti hin kan buai ko rih. Le cu kan puai hi te zeitin ai pe chung kho la maw zeitin kha zapi hi thong kan thanh hna hnga. Zeiti thanh awk a ṭha rih lo tlawmpal ah cun a ṭha ko lai tiah zumhnak kan ngei ko. Anmah zong an i zuam cuahmah lio si ko. A ṭha ṭhan ko lai. Si si kan i lawm. Tlangval ṭha taktak ka rak in hmuh piak hna i tuzaan ah idol rak zoh ve mi a si i a zeidang si loin ahodah ngah la tin nan zumh cem tuzaan? Sarah. Jenny. Sarah. Leithiu. Leithiu cu ai zuam ṭung la. Leithiu dia kan Haupi. Haupi kha. Haupi. Si kan i lawm tuk hringhran na kan phit piak le atu zongah a zohtu audience tampi an si pek cun kan judges te le upa tampi sinah biaruahnak kan nei rih lai caah khan pehzulh in rak kan zoh rih ko u ti kan sawm hna. Oh, wow. Ka zawn ah ka pawng rak dirmi hi tuan deuh zongah kan rak hal cang in nan theih ṭheo lai. ACCY kan president a si i ka u atu hi zeidah a cang lio si mizapi kan khuaruahhar ngai ko. A pakhatnak ah mipi nan dihlak cungah khan ngaihthiam hal ka duh i a ruang cu hi kan tuah khawhmi pin lei si tikah zeithla cang ti cu kan thei lo na tein thil pakhat a ṭha lomi a um ti kha cu ai fiang ko. Cu ruang cun kan zatepi kan chuah kha a him cemmi si ko i asina belte in ahohmanh kan mipi kha hmun dang ah kal lo khan program kha a ṭhan ding si tikah khan in hi a dih pak khan luh khawh kha kan zuam cio hna timi kha van nawl hna ka duh. Cunin live in a zohtu video in a rak zohtu hna zong nih khan kan program mah ka zawn te kha nan rak kan theihthiam nak lai kha kan sawm fawn hna. Cunin maka ah security ṭuanmi hna si hna seh, cucun car park lei si hna seh, tampi ṭuanvo lak kha si i palik he atu i fire brigade he cucu anmah Mirang pawl staff he kanmah le volunteer staff he tam taktak kan um i a safe cu kan safe ngai ko tiah ka ruah ko tu ahcun. Kan puai zong cu pehzulh in a kal ko la tin na zumh ko ti. Ka zumh ko atu ah hin a rauh hlan mi ni tlawmpal ah cun ka ot ko la tiah ka zumh. A ruang cu fire brigade an phan i tlawmpal ah fire panel khan an ṭhan an off ahcun kan program kha kan ot kho ko la tiah zumhnak ka nei. Kai lawm. Si na chim bang in si hram ko seh. Nan thinphang hlah u kan ot colh lai. Si kan i lawm. Tuzan idol a zohmi hi upa lawng si loin ngakchia ti tiangin kan i tel le na min hodah sin a kan chim kho hnga maw? Ahodah na rak bawmhmi si? Sarah. Sarah aho a min dihlak? Okay, kan i lawm tuk. An zumhmi le an bawmhmi hna kan von hal rih hna lai. Rak ka zul rih u te kan sawm hna. Ka zawn zong ah hin tuzan idol thapeknak he a rak zohmi pawl kan hawi le an si i a zeidang pi si loin tuzan ah ahodah mah seh ti nan duh bikmi si? Jenny. Jenny. Dihlak in Jenny ti ko. Si kan i lawm tuk hringhran. Rian ka hal bal lo ti peng mi si. Okay. Azi man nan ka kal tak bi. Camera rat le cang ah cun nan kal viar cu. Zeitin na ka hal lai? Okay. Hika zawn ah nungak tlangval tampi kan hmu le an um hna i ka ka pawng a dirmi zaangfah tein na min. Ka min maw Lairam Thangra tin si Valte tin nungak nih an kau. Tlangval nih teh. Tlangval nih maw Muidawh. Na face painting hi a ska ngai le nangmah tin nai tuah mi ma? Ah keimah te ti awk cu si ko le tuzan kha Chin Idol si lai ti kha ka theih ve. Tikah Chin ti alan te kha ka van i suai chih. Orhlei orhlei lawng si loin kehlei he. Sicun tuzan ni teh hodah na na ṭanh bikmi si? Ka ṭanh bikmi maw ah Jenny Dawt Lei Niang an timi ka si. A ngah la ti teh na zum ma? Ah vei tuzan ah hin cun theih awk cu har ngai lai atu bantuk ah Chin ah hin cun mu. I a ruak bak ka hngal ve rih lo. Nain a hlasak mi ka cu ka uar bak. Si si. I ka lung zong a ka hlip hlau tak ve. A lam zong ka lam bak. Ka kan hnu lei zong hi a tampi an rak um rih hna i nan nih ta hodah nan bawmhmi cio kha van au ko hna u law. Jenny. Jenny. Okay. Haupi. Van um ka hi um ta rih tha tein kan reh ta hna. Okay. Ah, mui mui lakah kan i chok thluahmah ko nain hika zawn ah kan judge pawl kan rak aa hmuh sual hna le ka zawn ah hin kan judge pawl he biaruahnak caan ṭha kan hmuhmi si hna khan kan i lawm tuk i Unniang tuzaan hi ti thil a canmi hi zeitin na lungthin zeitin an tuaitamnak? Ah, thil ṭha thil ṭha tuah lai ah hin hnahnawhnak tampi ton si ti si kan tuahmi thil hi thil ṭha taktak hmailei ah thil lian nganpi si lai ci hmelchunhnak a si rua ti kei cu ka ruah. Velo Laimi phun khuaza ram kip ummi nih cu theihmi na si tiah khan na pawng a dirmi hi an rem lo tuk men la hodah si. Kan i kuh lio bak nang kan pauh ko kha. A tlanval lio ah cun pa tein ti atu cu Elvis pa si cang. Cuti si ahcun kan idol lei ah van kir ṭhan si law tuzan ah hin nangmah nih pakhatnak a hmuh te ko la ti na ruah ciami an um em ah min cu rak ka chim duh hlah. Ah si an an um ko an um ko ka ti tikah hin pakhatnak ngah te ko lai ti ka ruahmi panga paruk an si. Top five lawng si paruk ruah cu mak ngai. Mah kha an si asinain khan ti stage cung an kai tikah khan thil cu an sining kha aa thlen cio tikah hin kan ruah ning hi cu a um ko lai nain mah kha stage cung an phak hnu khin thil tampi aa thleng kho tuk ka chim kho bak lo an thiam dih le. Si si kan i lawm. Ka lawm ve. Okay. Ah, hika zawn zong ah hin kan judge pakhat a simi Mary Malsawm Kim he kan van i tong ṭhan i Kim tuzaan ah kha final bak a si cang i nangmah na lungthin put zeitluk in dah excitement na neih timi te kha van kan hrawmh ta law. Kai khi kai ngaih taktak aho hi dah pakhatnak an pek hnga ti bantuk hna kha ka ruat. Keimah ka lungchung kan khan cun pahnih pathum hrawng kin um cang le a si hnga maw si lo hnga ti khin kai tuai tam ngai le van van than zuk sang si lo ti ka duh ngai. Si nangmah lawng na si lo kan zapin kan kan i ngeih tuk cio le kan van hngak cio hna la cuti. Si seh si seh. Kan i lawm. Ka zo ka pawng a rak dirmi hi nan hmuh lengmang cangmi a si. Tutan Australia Chin Idol i judge pakhat kan sawmmi Billy Ngun Cung Bik a si i Billy atu zan ah thil ruah lo pi a van can tikah khan zeitin na lungthin a um ning van kan chim ta law. Emergency an vun ti tik khin a lau cu kan ka lau ngai. Atu tiang hi zei a si ti an thei lo i kan hei hngah peng ve rih ko hi. Sicun ceih an nuam deuhmi lei tu ka si law tuzan khan top 5 cu an sa manh cang tu kan chuah hlan te ah khan le tuzan an sakmi cungah khan zapi huap in top 5 a kai ding an quality tluk in an phan kho tin na ruat ma sa cangmi? Tuzan hi ka ruahnak leng pi ning khin an ṭha i a hmak pek zong an har ngai. An panga ning tein an ṭha dih i hodang ah te le ti cu ka chim kho ve lo. An thiam dih. Ka lung an si dih. A zan khatnak khan ka rak in hal cang hna i von in hal ṭhan ko ning law atu zan top 5 chungah hin aho paoh nih khin va ngah ko hna seh law Laimi caah cun international in hlasa kho ding music tama pakhat mu an chuak kho la tin na zum maw? An ka zumh bak ko. Ka zumh ko. Si ko ti. Si kan i lawm tuk. Cuti si ahcun ahodah pakhat na a ngah te la timi kha zapi nangmah zong keimah zong cun mi zapi zong lungsau tein kan hngak ko hna la ta. Si kan i lawm. CNC rak kan lengtu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Atu cu thawngpang ṭha ka rak in thanh hna. Tunai i alarm a ummi kha false alarm sawsawh an ti le zapi umnak caah humhim ko an ti caah tu zong kan dihlak in kan lut ṭhan la le Australia Chin Idol thongti kum 15 winner an thanh tiang zong ṭha tein caan kan hmang ṭi hna la ti zumhnak ka ngei. Nan zapi tein na kan lennak lai zong kan sawm hna. Lady, hey, Betty! What was it? Fire machine? False alarm machine? What was it? Fire machine? False alarm machine? What was it? Fire machine? False alarm machine?